What? Musique stop. Salut, salut, Fuhre, Bonjour. Ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. Nach 4 Tagen im Van übernachten, haben wir uns spontan entschieden, ein fettes Haus auf dem Camping zu leisten, mit einer riesen Terrasse und sogar einem Jacuzzi. Und wir wären auch nicht mehr, wenn wir die Gelegenheit nicht ausnutzen und hier eine riesen affige Fete organisieren. Mit der Organisation hat jeder seinen Teil, oder? So ein bisschen, ja, ein bisschen die Musik geschaut, so, Getränk. Gianni ist so ein bisschen der, der halt die Leute anspricht, der so ein bisschen improvisiert. Und Tim wird eben auch gegrillt. So, was läuft jetzt? Kundenakquise. Das heisst, wir müssen wirklich Leute am Strand ansprechen und fragen, ob sie Lust auf eine Party bei uns haben. Wir machen morgen eine fette Party, so eine Hausparty bei uns. Oh, yeah. Marlene. Marlene, Lisa. Gianluca, freut mich. Gianluca. Wir machen dann so eine Gruppe. Wir haben schon viele Leute gefragt. Genau. Dann geben wir die Infos rein, den Standort vom Haus. Bis morgen. Ja, wie heißt ihr so? Ich bin Franzi. So Frage. Namenrunde, Namenrunde. Wir können noch einen Ball rumschmeißen und dann noch ein bisschen Hobbys erzählen. Ich bin Laura und ich mag. Laura, okay. Das kann ich mir eh nicht alles merken. Laura, mein Lieblingsessen ist Kaiserschmarrn. Ich bin Franzi, mein Lieblingstier sind Seerobben, weil das ist eine Mischung aus Hund und Meerjungfrau. Perfekt. Und wer ist da alles morgen dabei? Na, wir alle. Alle? Na, und jetzt wollten wir fragen, ob ihr auch Bock habt. Ja, klar. Ja, der klar. Party. Immer. Warte, was hier. You like doing parties? Parties? Yes. Man, we love parties. You What's love going on? parties? You when you want, we have a grill and then we... Oh, thank you. Die Leute sind schon gepusht. Sind wir weggelaufen, dann schreien sie so «Party!» Ich schaue noch einmal hinterher, lache so. Und die eine macht einfach den. Mit dieser Party 5 Minuten. Und dann ist die Polizei dort. Wie viele Leute sind es? Minimal gerechnet, sage ich so. 40, 45. Jetzt tun wir echt noch alle Handynummern, die wir gesammelt haben, in den Chat rein, damit dann alle die Infos haben, wo, wie, was die Party wird stattfinden. Heute ist es also soweit. Heute ist der Tag der Party. Für eine gute Party braucht es auch viel Alk. Wegen dem sind wir jetzt hier im Supermarkt. Und das Erste, was wir natürlich machen, ist ordentlich Bier einkaufen. Was ist der Plan noch jetzt? Ping-Pong-Bau. Für? Für das Ping-Pong spielen. Läuft jetzt, Gianni? Vorbereitung läuft auf fucking Hochtouren. Gleich ist es soweit. Die grösste Fete, die jemals in diesem Camping hat stattgefunden hat, fängt in weniger als einer halben Stunde an. Macht mich gefasst auf etwas. Fuck, Alter. Alle sind da! Kommen. Was kommt? Was kommt? Polizei. What? Music stop. Music stop. People are sleeping. Whoa. Thanks for having us. We go to the beach. Okay, we go to the beach. No. Okay, we go to the beach. Salut.